Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madodo-dodo sa di volumena ibu-ibu e. Macekkiki, Bu. Pakkoli piciceng. Yang jawab salam saya, saya doakan masuk surga. Panjang umurnya, banyak rezekinya, suami tak kawin lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina ni'matal imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala khatamil anam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qauli. Pertama-tama, pada laoni mai naripatarakkai tanra asukkurukeng marajata lao ri sese araja malebbi'na Puangnge. Puang malebbi maraja akkamase na maserro pammase. Tuhan yang senantiasa memberikan kita kesehatan. Tuhan yang senantiasa memberikan kita kekuatan. Umuru malampe, pammase, pappinyameng, pappidalle, lengkap fasilitas diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita, hadirin yang dimuliakan Allah. Dan tak kalah pentingnya, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita iman, teppe. Nassabari teppe'ta, nato pada engka maneng hadere maddeppungeng ri lalenna iya onrong kaminang mabbarakkae. De'gaga sitinaja akkatta, pada engkaki denre pasilennerengngi pakkasiwiang sempajang subutta secara berjamaah. Yang alhamdulillah, tomatoa malebbikku engkae hadir, kita bersama-sama melanjutkan dengan meluangkan waktu sejenak untuk tudang-tudang marengkalinga pangajana agamana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mammagi-magi tomatoa malebbikku engkae hadir, barakka'na sempajang subutta, barakka'na puasata, barakka'na baca akoratta, barakka'na paddoangetta, barakka'na to tudang-tudang cinampe meluangkan waktu untuk marengkalinga pangaja agama, insya Allah pada idi maneng napalamperi sungetta Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, hadirin yang dimuliakan Allah. Salawa enrengnge mappassalama lao ri pangulukkeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi uswatun hasanah, pembawa obor keselamatan baik di dunia, lebbi-lebbi pa ri esso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nabi yang senantiasa kita harapkan memberikan syafaatnya kepada kita semua di hari kemudian, memberikan pertolongannya kepada kita semua di hari kemudian. Narekko meloki lolongengngi syafaatna Nabitta, narekko meloki lolongengngi pertolonganna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri esso ri munri, maka perbanyaklah bersalawat kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekurang-kurangnya, tomatoa malebbikku, ibu-ibu sekalian yang dimuliakan Allah, narekko engkai iteppu asenna Nabitta, engka laloki ringeng-ringengi timutta, jawai salawa'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karenanya, hadirin yang dimuliakan Allah, mengawali ceramah subuh kita pada pagi hari yang berbahagia ini, saya ingin mengajak kepada ibu-ibu sekalian untuk kita bersama-sama bersalawat kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan de'tona namadodong. Salatullah, salamullah, ala Taha. Salatullah, salamullah. Madodo-dodo metto cedde. Sekarang ibu-ibu diam. Ya, bapak-bapak lagi, tomatoa malebbikku engkae hadir. Jangan kasih masuk, kasih malu laki-laki, Pak. Salatullah, salamullah, ala Taha. Salatullah, salamullah. Alhamdulillah. Magi-magi tomatoa malebbikku engkae hadir. Barakka'na salawa'na Nabitta, insya Allah kita semua diberikan keselamatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat, sidang jamaah subuh insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narampai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri lalenna haddese'na. Makkedai Nabitta, "Yuhibbuna dunya wa yansaunal akhirah. Yuhibbuna dunya wa yansaunal akhirah." Maladde pappojinna rupa tauwe ri tujunna lino, naiyakiya nallupai akhira'na, melupakan kehidupan akhiratnya. Sitongeng-tongenna ero agamata, de napisangkaiki lellungngi tellae nariasengnge lino. Asal de'ki allupai akhira'e. Asalkan kita tidak melupakan kehidupan akhirat. De mana marigaga ijama jama-jamang linota, tomatoa malebbikku engkae hadir, nasaba okko mettokki lino monro makkukkue. De mana marigaga ijama jama-jamatta ri galungnge ri sesena di paggalungnge. De mana marigaga ijama jama-jamatta ri pasae ri sesena di pappasae. De mana marigaga ijama jama-jamatta ri kantoro'e ri sesena di pakkantoro'e. Tapi ingat, hadirin yang dimuliakan Allah, engka tu nariaseng jama-jamang akhira. Jakkammai nasibukkaki jamai jama-jamang linota. Kita disibukkan dengan pekerjaan dunia. Napoataki jama-jamang lino, tomatoa malebbikku engkae hadir. Naluru masolangngi kewajibatta ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba salah seddi tujuanna rupa tauwe tuo ri lebo'na iye linoe, salah satu tujuan manusia hidup di muka bumi ini, de'gaga lain sangadinna untuk sompai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, melaksanakan segala perintah Allah, dan menjauhi segala larangan-larangan Allah. Narampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lalenna akorang malebbi'na, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." De koromai uciptakangngi jingnge nennia rupa tauwe, illa liya'budun, sangadinna untuk sompe Puang Allah Ta'ala, sujud kepada Allah, beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, melaksanakan perintah Allah, dan menjauhi segala larangan-larangan Allah. Dalam penafsiran ayat ini, tomatoa malebbikku engkae hadir, ri lalenna penafsiranna iye ayatna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat jelas bahwa manusia diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di muka bumi ini, de'gaga lain sangadinna untuk sompe Puang Allah Ta'ala, beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan Allah. Bettuanna ada, tomatoa malebbikku engkae hadir, de nacciakki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sibuk jamai jama-jamang linota, de nacciakki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala bekerja di muka bumi ini. Tapi ingat, sesibuk apapun kita bekerja, seberat apapun pekerjaan yang kita kerjakan, tomatoa malebbikku engkae hadir, jangan pernah lupa mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja tallupaiwi ale marajana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadirin yang dimuliakan Allah. Mohon maaf, tomatoa malebbikku engkae hadir. Ye. Taparajangeng addampeng maraja. Mega ri pallawangetta idi rupa tauwe. Banyak di antara manusia, tomatoa malebbikku, sulessureng malebbikku engkae hadir, de'to gaga ko Baranti. Iye. Okkomi Sidrap engka. Iyapa naengngerangi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala narekko mapeddi'i. Iyapa naengngerangi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala narekko malasai. Iyapa naengngerangi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala narekko tattumpui ajena. Iyapa naengngerangi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala narekko masumpai pappineddinna. Tapi seketika dia mendapatkan kebahagiaan, seketika dia mendapatkan kesenangan, seketika dia mendapatkan rezeki, seketika dia mendapatkan nikmat, nallupaiwi ale marajana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang telah memberikan kita segalanya, hadirin yang dimuliakan Allah. Sesibuk apapun kita bekerja, tomatoa malebbikku engkae hadir, seberat apapun pekerjaan yang kita kerjakan, tomatoa malebbikku engkae hadir, aja tallupaiwi assempajang lima wettuki. Aja tallupai sempajang lima wettue, hadirin yang dimuliakan Allah. Sesibuk apapun kita, seberat apapun pekerjaan kita, luangkan waktu kita untuk melaksanakan salat lima waktu sehari semalam bersama dengan keluarga kita. Ajai lakketta, ajai ambo anatta massempajang, ajai indo anatta massempajang, teddui wija-wijatta massempajang, tomatoa malebbikku engkae hadir. Sekali lagi mohon maaf. Ye. Selama bulan suci Ramadan ini, ye, maccenneka maccarama subuh, hadirin yang dimuliakan Allah. Ye. Saya tengok ke kanan, saya tengok ke kiri, saya tengok ke belakang, hadirin yang dimuliakan Allah, saya tengok ke depan. Tegi maneng illau ero kalloloe. Tegi maneng illau ero anak darae, hadirin yang dimuliakan Allah. Kewajiban kita sebagai orang tua, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jagalah dirimu dan keluargamu dari siksa api neraka. Iye pale narekko de nasempa lo mabbere jama ko masiki, hadirin yang dimuliakan Allah, teddui narekko lisuki supaya engkai laksanakan ero tellae nariasengnge sempajang lima wettu. Afringerraki, hadirin yang dimuliakan Allah. Sesibuk apapun kita bekerja, seberat apapun pekerjaan yang kita kerjakan, tomatoa malebbikku engkae hadir, luangkan waktu kita. Ye, luangkan waktu kita untuk tettongengngi nariasengnge sempajang tarawih. Luangkan waktu kita bersama dengan keluarga kita melaksanakan ibadah salat tarawih secara berjamaah. Karena kita pahami, hadirin yang dimuliakan Allah, ipahang sibawa madeceng makkedae, iro nariasengnge sempajang tarawih, cicemmi sitaung. Namo meloki mattarawe uleng enneng, de nagaga tarawe, hadirin yang dimuliakan Allah. Namo meloki mattarawe uleng pitu, arua, asera, de nagaga tarawe, hadirin yang dimuliakan Allah. Bahkan namo meloki mattarawe taung pemeng 2023, de to nagaga nariaseng tarawe, narekko engkaki lisu lao ri pammasena Puangnge, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ingat, hadirin yang dimuliakan Allah, semua yang bernyawa pasti akan mengalami yang namanya kematian. Sesibuk apapun kita bekerja, seberat apapun pekerjaan yang kita kerjakan, tomatoa malebbikku engkae hadir, luangkan waktu kita untuk membaca Al-Quran. Manfaatkan momentum bulan suci Ramadan ini untuk memperbanyak membaca Al-Quran, hadirin yang dimuliakan Allah. Nasaba ipaha sibawa madeceng. Ye, ipaha sibawa madeceng. Makkeda seddi hurupu ribaca ri lalenna Akorangnge, lolongengngi 10 pahala. Man qara harfan min kitabillahi falahu bihi hasanah, wal hasanatu bi asyri amsaliha. Nigi-nigi bacai seddi hurupu ri lalenna Akorangnge, lolongengngi 10 pahala. Ye, manfaatkan momentum bulan Ramadan ini membaca Al-Quran. Sesibuk apapun kita bekerja, seberat apapun pekerjaan yang kita kerjakan, tomatoa malebbikku engkae hadir. Ye, namo fekko egana waramparang yappunnai, hadirin yang dimuliakan Allah. Ingat, aringerraki tomatoa malebbikku engkae hadir. Passui sekke'na waramparatta. Paccingi sekke'na waramparatta, hadirin yang dimuliakan Allah. Kenapa? Karena seketika kita terlalu terlena dengan dunia, Seketika kita terlalu disibukkan dengan pekerjaan dunia, terlalu nafuataki ro jama-jama lino, hadirin yang dimuliakan Allah, bisa mengakibatkan kita binasa, bisa mengakibatkan kita merugi sebagaimana yang terjadi kepada Karun. Dikisahkan, hadirin yang dimuliakan Allah, Karun, iyaro Karun awalnya adalah orang miskin, tau peddi, hadirin yang dimuliakan Allah, tau kasi-asi. Iya. Akan tetapi, Karun meminta kepada Nabi Musa alaihissalam, mengello tolong ko Nabi Musa alaihissalam, supaya engkai Nabi Musa alaihissalam mello doangengngi Karun, supaya engkai ro Karun mancaji to sogi. Diangkat derajatnya oleh Allah dari orang miskin menjadi orang kaya. Apa garanga yang terjadi, hadirin dimuliakan Allah? Diijabah doanya Nabi Musa alaihissalam, itarimai paddoangenna Nabi Musa alaihissalam, diangkat derajatnya Karun dari orang miskin menjadi orang kaya, mancaji to sogi i Karun. Akan tetapi, akibat daripada kesombongan Karun, akibat daripada keangkuhan Karun, akibat daripada takabburnya Karun, maladdai nalellu lino, naiyakia nallupai akhiratnya. Akhirnya Allah Subhanahu wa Ta'ala mengembalikan Karun dari orang kaya menjadi orang miskin. Napalisui mancaji to peddi. Apa makna daripada kisah Karun ini? Setinggi apapun pangkat dan jabatan yang kita miliki, seberapa banyak harta yang kita miliki, hadirin yang dimuliakan Allah, tidak ada apa-apanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadirin yang dimuliakan Allah. Oleh karenanya, tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engkae hadir, ibu sekalian yang dimuliakan Allah, sidang jamaah subuh yang berbahagia. Ri lalenna iya totongeng linoe, Pak Ibu e, onronna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala mojiwi atanna, iya, memberikan ujian kepada hambanya, iya engkae matepperiwi araja akuasanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya. Naiya carana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala mojiwi atanna, caranya Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan ujian kepada hambanya, maddupa-rupang, iye. Mega rupanna. Naiyakia, narekko meloi laiyala ringkasna, engka duang rupa paccoba iya engkae napaturu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala iya ri lebo'na iya lino. Nomoro siddi, engka tau riuji ri Puangnge, diberikan ujian oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba riwerengngi pammase, riwerengngi pappinyameng, riwerengngi pappidalle, hadirin yang dimuliakan Allah. Narekko nawerekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pammase, nawerekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pappinyameng, nawerekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pappidalle, meloi Puangnge mitai, pekkogi carana idi rupa tauwe sukkurukiwi sininna pabberena Puangnge, sukkurukiwi sininna pappinyamenna Puangnge, sukkurukiwi sininna pappidalle'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadirin yang dimuliakan Allah. Satu. Yang kedua, engka to tau riuji ri Puangnge, ye, diberikan ujian oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, de'na riwerengngi pammase, de'na riwerengngi pammase, ileggani ro pammasewe. De'na riwerengngi pappinyameng, pajani manyameng, ileggani ro pappinyamengnge. De'na riwerengngi pappidalle, ileggani ro pappidalle'e. Narekko naleggai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala iye pammasena, naleggai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pappinyamenna, naleggai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pappidallena, meloi Puangnge mitai. Meloi Puangnge mitai, pekkogi carana idi rupa tauwe sabbarakengngi sininna ketentuanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iye. Sabbarakengngi sininna ketentuanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena segala sesuatu yang terjadi di sekitar kita, tomatoa malebbiku engkae hadir, segala sesuatu yang terjadi di keluarga kita, segala sesuatu yang terjadi di daerah kita yang kita cintai, segala sesuatu yang terjadi di negara yang kita cintai ini, negara Republik Indonesia, tempat kita mencari rezeki, itu semua merupakan ketentuan dan ketetapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Elona maneng Puang iye. Elona maneng Puang. Musibah terjadi, elona Puangnge. Bencana terjadi di mana-mana, elona Puangnge. Penyakit terjadi, elona Puangnge. Amateang terjadi, elona Puangnge. Rezeki terjadi, elona Puangnge. Termasuk saya hadir di tempat, di tengah-tengah kita pada subuh hari yang berbahagia ini, elona to Puangnge, hadirin yang dimuliakan Allah. Elona to Puangnge. Magi wakkada elona Puangnge, hadirin yang dimuliakan Allah? Jam 11, kalau tidak salah jam 11 atau jam 12 tadi malam, ye, saya tinggalkan Belawae lewat Siwa. Saya ceramah tadi malam di sana. Ya. Saya tinggalkan di sana, saya singgah sebentar di rumah sahur, baru lanjut ke sini. Itu ketentuan Allah. Ketetapan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye, elona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian tadi, mohon maaf, panitia menyebut adinda saya, ya, Ustaz Akram. Nah, kebetulan saya cuma bansere, pengganti. Hadirin yang dimuliakan Allah. Kebetulan adinda pergi diklat di Makassar. Nah. Jadi itu semua merupakan ketentuan dan ketetapan Allah, elona Puangnge. Na iye tosi makkukue, tomatoa malebbiku engkae hadir. Mohon maaf, assala engka kejadian ri wanuatta, assala engka kejadian di daerah kita, di sekeliling kita, di negara kita, hadirin yang dimuliakan Allah, sedikit-sedikit yang disalahkan adalah pemerintah. Yang disalahkan adalah padatta rupa tau. Contoh, Ibu, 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 menre bokae, niga nateppu tauwe? Pemerintah, engka tona makkada Jokowi. Nah, coba kita. Antri tauwe ko Pertamina solar, yarega to makkada teddengi cedde solar e, niga si nateppu tauwe? Pajjeregengnge, pemerintah. Pajjeregengnge malai. Mappassingi tauwe, booster, kebetulan iga nallalengi gara-gara vaksin, lisu lao ri pammasena Puangnge, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, niga naseng munui? Presidengnge Jokowi. Ingat, ingat, hadirin yang dimuliakan Allah. Tamai suruga Jokowi, idi rakyatna Indonesia tamaki neraka. Lolongengngi appalang Jokowi nasaba icarita jai, idi lolongeng dosa. Ibu, hadirin yang dimuliakan Allah, aja naturusi Jokowi, aja naturusi Pak Camat, aja naturusi Pak Desa, aja naturusi Pak Bupati. Taroni alena murusi negarata, taroni alena murusi daerata, hadirin yang dimuliakan Allah. Iya, urusatta ne diurusu. Maga mokki je idi? Makanja mokki ga, hadirin yang dimuliakan Allah? Jangan sampai ada di antara generasi kita, jangan sampai ada di antara anak-anak kita, jangan sampai ada di antara anak cucu-cucu kita, hadirin yang dimuliakan Allah, tetangga kita, sumpu lolota, ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala mancaji pemimpin bangsa ini. Taniana, taniana, taniana bokai minri, minri manenni. Amo pajjia na pinri to. Aga si kira-kira melo ipau idi rakyat. Oleh karenanya, hadirin yang dimuliakan Allah, tassila-sila ngasitongenna maccarama, Pak, Ibu. Mohon maaf. Nasaba engka ro punggawaku tudangi Bapak Haji Arifin, Kepala KUA Watang Sidenreng. Alena punggawaku. Iya. Tapi ya, namanya amanah. Amanah diberikan oleh adinda saya. Kebetulan saya kosong subuh hari ini. Iya. Hadirin hadirat, terkait banyaknya musibah terjadi, banyaknya bencana terjadi, banyaknya ujian yang terjadi di tengah-tengah kita, mengharuskan kita sekarang melakukan amalan-amalan. Mengharuskan kita melakukan amalan-amalan. Makanya tomatoa malebbiku engka hadir, engka eppa pesanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engka eppa pesanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masero lebbi ripapole riolo temmatinrota. Dan ini punya kisah. Iye. Engka kisana. Engka nengka wettu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam massempajang berejamai sibawa pangulutta Aisyah radhiyallahu anha. Ri wettu purana massempajang, tappa makkeddeni pangulutta Aisyah radhiyallahu anha ri kamara'na, ingin masuk di kamarnya. Naiyakia iparengngerangi ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokka matinro untuk pergi tidur. Makkutanai pangulutta Aisyah, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, magi tasuroka matinro?" Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Humairah, wahai istriku yang cantik." Ibu, Ibu, biasa mokki nasanjung ambo anatta macantik? Ya, wahai istriku yang cantik, aja lalo mumatinro, aja lalo mumatinro, riolo de'napa mupapolei eppa passaleng. Jangan engkau tidur, wahai istriku, sebelum engkau melakukan empat hal. Makkutana pangulutta Aisyah, "Kegenaro eppa passaleng, e surona Puang Allah Ta'ala?" Makkeda Nabitta, "Nomoro siddi." Satu. Ini nasihat, Bu. Wahai istriku, aja lalo mumatinro riolo de'napa mupatemmai akorangnge. Jangan engkau tidur, wahai istriku, sebelum engkau hatam Al-Quran, mappatemma akorang 30 geso. Makkeda pangulutta Aisyah, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, marejji kapang upapole, liwa watanna kapang upapole, ullega kira-kira papolei sebelum saya tidur, saya harus hatam Al-Quran, mappatemma akorang." Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasihat kepada istrinya, "Amalkan, baca sebelum tidur, aja mumatinro narekko de muruti bacai." Aga ibaca? Tiga kul. Tiga kul. Yang pertama surah Al-Ikhlas tiga kali, surah Al-Falaq tiga kali, surah An-Nas tiga kali. Tapala maneng, Bu? Yakko de tapalai Al-Ikhlas, yang penting tapala moi Qul huwallahu ahad, Allahus Samad, ya. Tiga kali berturut-turut baca. Werrungnge ko limae, werrungnge ko limae, sapui mappamula cappa ulu, lettu cappa aje, nappaki matinro, padani launa narekko ipatemmai akorangnge 30 geso. Gampang ladde. Kapan lagi bisa diamalkan? Setelah selesai kita melaksanakan ibadah sholat sunat atau wajib. Yakko purani mello doa, purani massikkiri-sikkiri sibawa Po Imang, ya, sebelum kita berdiri melaksanakan sholat sunat, nah, bisa kita amalkan ini, hadirin yang dimuliakan Allah. Dibaca ini ronangir masing-masing, sapi maneng alalewe. Kemudian, nasihat yang kedua, nasihat baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada istrinya, "Wahai istriku, aja lalo mumatinro riolo de'napa menre haji, menre umrah. Jangan engkau tidur, wahai istriku, sebelum engkau naik haji dan naik umrah." Makkeda pangulutta Aisyah, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, liwa pawatanna upapole, liwa parajinna upapole, ullega kira-kira sebelum saya tidur, saya harus naik umrah, saya harus naik haji?" Makkeda Nabitta, "Amalkan, baca sebelum tidur." Aga ibaca? Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Iyana nariasengnge sikkiri eppa. Satu kali 24 jam selalu kita baca ini, hadirin yang dimuliakan Allah. Baca tujuh kali, werrungnge ko limae, sapui mappamula cappa ulu lettu cappa aje, nappaki matinro, padani launa narekko lolongengngi appalang umrah sibawa haji. Ya, apalagi makkukue tomatoa malebbiku engka hadir, ya, Tongeng tabukkani umrae, tabukkani hajie, khusus haji, tapi masih dibatasi. Sabbara-sabbaraki umur 60 tahun, kalau tidak salah umur 60 tahun ke atas ya. Hadirin hadirat. Yang ketiga, pesanna Nabitta, aja mu matinro riolo de'napa millau addampeng lao ri padammu rupa tau. Jangan engkau tidur sebelum engkau meminta maaf kepada seluruh manusia, terutama manusia yang kamu sakiti hatinya, yang kamu sakiti perasaannya 1 kali 24 jam. Apalagi kalau digosip orang 1 kali 24 jam. Aja mu matinro. Makkeda Pangulutta Aisyah, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, marejji to upapole. Liwa to rejjinna. Ullega kira-kira sebelum saya tidur, saya harus minta maaf kepada seluruh manusia, terutama manusia yang saya sakiti hatinya?" Makkeda Nabitta, amalkan, baca sebelum tidur, aja mu matinro narekko de' mubacai. Aga ibaca, ibu-ibu sekalian, tomatoa malebbiku engka hadir? Baca, "Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat." Engka mopa ponco-ponco paddoangeng, Ustaz, millau doangengngi padatta rupa tau. Pada nangi alena imatta, nillau doangekki ro, Bu. Nillau doangeng manekki. Engka mopa ponco-ponco, engka. Nasaba itu ibu-ibu e biasa nasappai paddoangengngi ponco-ponco e. Akkada bawanni, meloki matinro, "Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat." We, engka mopa sappai maponco paddoangeng, millau doangeng padatta rupa tau. Engka mopa ponco, Ustaz, engka mopa. Aja na tabbahasa Ara. Abbahasa Baranti bawani, millau doang. Abbasa Ogi ni, abbasa Indonesia ni. Lebbi moi to mabbasa Ogi millau doang, mabbahasa Indonesia millau doang, daripada mabbahasa Araki millau doang, na de' ipahangi aga illau doang aleta. De' ipahangi. Akkada bawani misalnya imangnge, "Eh, Puang," pada nangi rupo imang lo pabbasa Indonesia ni, Bu, lo pabbasa Indonesia ni, pabbasa Ogi ni. "Eh, Puang, tapassalama manengngi sininna wanua kampongnge, pabbanuae, masyarakatna Baranti, terutama ri lalenna i masigie." Makkada manenni tu nangi denre, "Amin, amin, amin." Iyaro selalu doanya imang itu. Ello doang toni di padatta rupa tau, ello doang toni padatta rupa tau, "Eh, Puang. Iye. Taliangngi adecengeng bali bolaku, Puang. Tongeng senna bencika, tapi elangngi asogireng, Puang." Iya tonaro marejjing, ello doangeng to yewe sisala. Marejjing buto. Tapi saya ingat, mohon maaf, saya ingat waktu saya sekolah di Pondok Pesantren DDI Mangkoso, Sembilan Anang. Iye. Sempat saya mendengarkan pengajian gurutta, baca-baca to sogi. Pekko carana ko meloki sogi, engka baca-bacana, aga baca-bacana, yello doangengngi tauwe sogi. Iya to sidi tabbale'i. Yello doangengngi aleta sogi. Nairu gurutta makkeda, "Ko meloko sogi, tauwe mello doangeng sogi, ajani ko mello doangeng alemu sogi." Ternyata ada dalam Al-Quran. Engka pele ko akorangi ro narampe gurutta. Mello doangengngi tauwe makanja, iko maro yolo duppai kanjana. Mello doangengngi tauwe maja, iko maro yolo duppai jana. Mello doangengngi tauwe madeceng, iko maro yolo duppai decenna. Mello doangengngi tauwe tattumpu ajena, iko matu maro yolo tattumpu ajemu. Niga makkeda? Tania sanroi makkeda. Puang Allah Ta'ala makkeda ri lalenna akorangnge, "In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asahtum falaha." Sitongeng-tongenna deceng mujama, deceng to tu muduppa. Sitongeng-tongenna ja mujama, ja to tu muduppa, hadirin yang dimuliakan Allah. Kemudian yang terakhir, pesanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada istrinya, "Wahai istriku, aja lalo mumatinro riolo de'napa mukiringiwi salawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan engkau tidur, wahai istriku, sebelum engkau mengirimkan salawat kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Cocok to. Pekko siaseng, Ustaz? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Aga yallegga? Sayyidina, cocok to. Degaga salah. Iyami nasala, iteppu asenna Nabitta, na de to melo jawai salawatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To sekke itu, to keddi itu, mannessa-nessa to sekke, mannessa-nessa to keddi itu. Mabbarasanji yarega de nabbarasanji, semuanya sama, semuanya benar, degaga salah, hadirin yang dimuliakan Allah. Mappasuru de nappasuru, semuanya sama, benar semua. Degaga salah. Mattalaki de nattalaki, semuanya benar. Melaksanakan tarwih delapan rakaat dengan 20 rakaat, semuanya sama. Degaga salah, hadirin yang dimuliakan Allah. Kunnu de nakunnu, semuanya benar, degaga salah. Iyami nasala, sekali lagi, iyami nasala narekko ipassalai mabbarasanjie, narekko ipassalai to mappasuru'e, ipassalai to mattalakingnge, ipassalai to mangaji pattampungnge, ipassalai to makkuluwallae, apalagi narekko engka ikut di belakangnya bid'ah. Di belakangnya lagi bid'ah, neraka. Puraga mita neraka? Inilah pentingnya, hadirin yang dimuliakan Allah. Ya. Moderasi beragama. Aga nariaseng moderasi beragama? Salah satu di antara poin moderasi beragama, bagaimana kita saling menghargai pendapat. Silakan berpendapat selama pendapat itu membawa rahmat, hadirin yang dimuliakan Allah. Tapi kalau pendapat itu membawa musibah, membawa perpecahan, memutuskan silaturahmi, hadirin yang dimuliakan Allah, degaga angke'na itu tellae nariasengngi pendapat. Gampang jawaban saya, hadirin yang dimuliakan Allah. Iye. Magampang mi jawabakku narekko itaneka. Iye. Pernah saya ceramah di Karama itu ya, saya diserang pertanyaan. Saya buka, silakan bertanya. Apa pertanyaannya? Makkeda magi tabbarasanji, magi tammolu, magi tattalaking. Iye. Magi tappasuru, sininna iro masalah khilafiyah nakkutana maneng, magai. Makkeda ka dua mi jawabakku. Satu, tabaca jolo kitta gondolo'e, nappaki mappassala. Iya, satu. Aja tu mappasilolongang haddese sibawa aya, degaga cappuna, degaga pajana. Nappai siddi kitta nagurui, meloni mappassala. Yang kedua, kenapa saya barasanji? Kenapa saya maulid? Saya ikuti ulama kita. Waddeori tu panritae, niga napele melo yaddeori narekko tania guru-guru kita, niga napele melo yaddeori narekko tania ulama-ulama besar kita, terutama ulama-ulama besar yang ada di Indonesia, di Sulawesi Selatan, pada-padanna gurutta Kali Sidenreng, gurutta almarhum Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Yakko salai ro barasanjie, salai ro mattalakingnge, salai ro mappasuroe, mapele naturungi Lailatul Qadri gurutta Ambo Dalle. Gampang jawabang. Tidak mungkin naturungi Lailatul Qadri gurutta Ambo Dalle ko Mangkoso. Dan semua kita paham. Ye, ipahang sibawa madeceng, hadirin yang dimuliakan Allah, sejarah. Sejarah yang pernah terjadi di Pondok Pesantren DDI Mangkoso, Kabupaten Barru. Pada saat gurutta almarhum, ye, seri seddi bulu-bulukku, Bu. Yako uparingerrangi siro sejarahna gurutta. Ye. Sejarahnya gurutta pada saat diturungi Lailatul Qadar. Beliau iktikaf, anre gurutta iktikaf di belakang itu, di Masjid Mangkoso. Ye. Makkamperru pakkampongnge, maseleng. Woi, kebakaran loppo ko Mangkoso. Kebakaran loppo ko Mangkoso, tania apa to, cappuni pondok pesantrenna Mangkoso. Padahal lettu maneng pakkampongnge apa yang terjadi, cahaya yang turun kepada gurutta. Aga parellau doanna gurutta pada saat turun Lailatul Qadri? Cuma dua. Barakka'na Mangkoso, pancaji tauwi alumninna Mangkoso. Barakka'na Mangkoso, pancaji tauwi sininna alumni-alumni yang pernah sekolah di Pondok Pesantren Mangkoso. Iyamiro parellau doanna. Tania paddoanganna gurutta wettunna naturungi Lailatul Qadri makkeda pasugi manengngi tauwe. Barakka'na miro pesantrengnge. Iye. Namo fekko bettana tauwe massikola ko pondok pesantrenna Mangkoso, alhamdulillah, barakka'na Pak Ibu, tomatoa malebbiku engka hadir. Jadi itulah kami, kami ikuti ulama kita. kita ikuti semua ulama-ulama. Oleh karenanya hadirin yang dimuliakan Allah, mari kita bersama-sama, saya ingin mengajak kepada kita semua untuk kita bersama-sama mengirimkan suratul Fatihah kepada seluruh ulama-ulama kita, ulama besar kita, guru-guru kita yang telah mendahului kita. Ala hazi niyah, al-Fatihah. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal. Terima kasih. Terakhir, makkeda to riolota, rebbaki sipatokkong, mali siparappe, malilu sipakainge, mengeppi mupaja, nassabari natuo taneng-taneng decengnge, nalempe berejama, namali maneng sininna dosata idi pabbanuae, masaraka'na Baranti, hadirin yang dimuliakan Allah. Barakka'na sempajang lima wettutta, barakka'na puasata, barakka'na sekketta, barakka'na hajjitta, barakka'na baca Akoratta, insya Allah napalamperi sungetta idi maneng, napalamperi sungetta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala menyelesaikan sisa-sisa bulan Ramadan ini, dan insya Allah kita dipanjangkan juga umur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dipertemukan dengan bulan Ramadan yang akan datang, insya Allah. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.